kan zate kan van rel tak tuah lai. Kalati a ngan paruk. Fak bik kan chim tuah lai kan inn ngan hnga khawh kan aw thang lo. Kalati ngan paruk. A hme pasarih. Nanmah le nanmah i hleng hlah u. Ahohmanh nih Pathian cu a deh kho lo. Mi nih a tuhmi cu a zun ko lai. Cathiang kan relmi Pathian nih chuahnak kan pek piak seh. Nihin hi program kan van thlah khan nai hnga cang ko ahohmanh khiah ngam awk si ti hlah awk kamah ka van dir i nizan ti ni taktak te hna program kan thlah i kamah nih pe ko tuah lang tutan cu ka ti i nihin ni chim ka duhmi cu kan tuhmi te hi kan zun ko lai. Hi te hi mah chung te cun i hrawm ṭi hna usih law ti kha ka duh. Atu zong ah hin a luan cia caan vialte na tuh ciami te kha na chungkhar ah na zuan bakmi si ko. Na nu nih a tuh ciami te kha nangmah nih na zuan ko. Na pa nih a tuhmi kha nangmah nih na zuan ko ve. Nangmah nih na tuhmi kha na fale nih an zuan cuahmah mi si. Keimah nih ka tuhmi zong ka fale nih an zun cuahmah ti ka hmuh. Cucaah zeidah kan tuh lai? Zun awkah zeidah kan tuh lai? Ti te kha i ruat tu hna usih kan fale ca kan rel ta lai. Broken English in. Do not be deceived. God is not mocked. For whatever a man sows, this he will also reap. You will reap what you sow. Nihin kan ceih dingmi cu mah cu seh law. Mah cucu pumpak chungkhar kan um kan ṭhutnak kan rianṭuannak kan siangkainak kan cawlcanghnak paohpaoh ah hin mi zeihmanh nih thlen khawh ti loin hna kan hnawhtu si tu bantuk te zunmi hi vawleicung phunghrampi ah chiahmi a si. Mah cucu Khrihfabu ca lawng si lo. Pathian a zummi hna ca lawng si lo. Vawleicung i mi vialte nih hin an zumhmi si. Muslim zong nih an zumh, Buddhist zong nih an zumh, Zoroastrianism zong nih an zumh. Hindu zong nih an zumhmi si. Na tuh bantukin na zun lai. Cucu natural truth, universal law bantukin kan nunnak ah ummi si. Ahohmanh nih ṭhial khawh, thlen khawh a si lo. Nu le pa kanmah Laitlang lei i a rami vialte lo thlawh ka lung a fiang timi kan kan thlir tuah lai lo thlawh kan tlawmte bang cak ṭha nu hi lung lung fiang lo bang lo thlawh lo thlawh kha kanmah lawng te kan si ko ti biaruah te kan ruah pah ko lai lo thlawh A thlo balmi nih cun kan tuh bantuk tein kan zun timi cu nan fian taktak lai. Kan fale nih hin fiang an fiang tuk lai lo lem. Kan tuh bantuk tein kan zun taktak. Cucaah cun nu le pa lo thlomi nih cun na tuh bang na zun lai ti cu kan fian. Kan tuh bangin Kan zun i kan tuhmi lempi zong in kan zun. Kan tuh bang lawnglawng hmanh si lo. Fongvei mu khat kan tuh mi mu khat a vei bal lo. Si lo ma? Fongvei mu khat kan tuh sen mu za khat mu za hnih hmanh a voi. Kan tuh lengpi tiang in kum kan voi zungzal. Cucaah cun a dot dot tein ka van kal lai i Pakhatnak bik ah zumtu he zum zumlotu he phunghrampi chung hin ahohmanh a luatmi kan um lo. Vawleicung mi vialte hi na tuh bantuk tein na zun lai timi phunghram chung hin a luatmi pakhat hmanh kan um lo. Cucaah thlen le remh khawh ti lomi vawlei phunghrampi a si. Zumtu he zumtu lo he mi zeihmanh hi phunghrampi chungin luatnak um lo. Zeicahtiah nunnak phunghrampi ka te man ṭialmi cu this principle is irrevocable. Irrevocable timi cu thlen khawh lo, remh khawh lo, merh khawh lo a simi phunghram a si. It is the law of life. Nunnak i life. Kan nunnak hi law principle pi kha a si. Cucaah Galati paruk pasarih atu kan rianmi nih khan nih a von chimmi hmasa bik te kha a si. Kan van relmi nih khan kan van rel hmasa bik kha si kha nanmah le nanmah i hleng hlah u. A ram thok bik bak ah mi kan va hlen hna kan timi khi ai a theih lo ka hlen khawh. Mirang pawl ka hlen fawi ngai cu. Rian nan ṭuannak ma va hleng ci chet lai nau ci. Mirang nih mi hlen an duh lonak caah a hrut ti kan timi hna khi an fim ca si. Mi hlen hi mah le mah i hlen si ti an theih. Hrokhrol bia chim nalh asilole a si lo ṭawn mah khi khi mi hlen khawh khi fim si lo hruh taktak mah le mah i hlen a si. Cucaah cun nanmah le nanmah hleng hlah ahohmanh nih Pathian cu an bek kho lo. Do not be deceived. God is not mocked. Caan tampi cu kanmah le kanmah kan i hleng lengmang. Zeitindah kan i hlen? Mi sinah hrokhrol bia kan chim. A si taktak maw? A si ko. Kha, hodah anmah le anmah an rak hleng a thimi kha? Ananias le Safira. A si taktak maw mi hi nan zuarnak a man zat si taktak maw? A si ko. An thi bak ko cu. Cun midang hlen hi mah le mah i hlen hi thihnak a si. Na Pathian na va dek hlah. Na thinlung zong an dek hlah. Na hmurka zong an dek hlah. Na chawva zong an dek hlah. Na hmuh taktakmi a si maw? Na dek bal maw Pathian? Kan deh zong kan thei bal lai lo. Natin kan sining taktak tein Pathian kan pek lomi kha deh a rak si. Cucaah hrokhrawl fimzer in mitei hi fim a si lo. Mirang nih mah kha outwit an ti. Outwit. Hrokhrawl fimzer ngai i mi van tei khi Laimi kan tam ngai cu. Ai ka ti kho a hlet sem thei lo. Ani ca Mirang ca nga hna hrut hna. Khi bantuk Mirang nih outwit an ti. An duh lo taktak mi si an nih cu mah kha an duh lo. Hi ruang dah an duh lo? Kanmah le kanmah kan i hleng ti kha an ruah. Kuan hin ah Korin panga pahra chungah cun kannih cu kan dihlak in Khrih hmaiah kan chuak lai i amah nih bia kan ceih lai. Kan pum in kan nun chung i a ṭha siseh, a chia siseh, kan tuah cio ning ah kannih kannih nih kan hmuh lai. Kanmah le kan tuah ning cio te Bawipa hmai kan dir lai i mah ning te cun kan hmuh ko lai e. Kha. We must all appear before the judgment seat of Christ so that each one may be recompensed for his deeds in the body according to what he has done, whether good or bad. Thil ṭha thil chia na hmuhmi vialte kha Pathian biakṭheng hmaiah na dir lai i nangmah tein na chim te lai ti kha Bible nih a van kan cawnpiak kha. Khua van ruat ta tu sih, atu kan i bawmh khawh cangka te hi kan kan lut lai. Kan lut lai i vong luhnak hmaika te khin ṭhutdan chiah lai. Pakhat hnu pakhat in kan chuak lai i mawcaka cun Jesuh rak ṭhu lai. Nanmah le nan tuhmi cio te kha nan chim lai. Tun hnu minute 5 tiah ti usih law aa lawm ding maw kan tam deuh hnga chiami dah kan tam deuh hnga? Kan tuhmi ṭhat sia cun chuah lai kan ngaih ngai lai si lo mei? Va ton lai kha kan ngaih tuk lai. Kan tuhmi a ṭhat lo si cun ai hika lei tlina hika lei zamna ton kha kan ngamh ti lai lo. Cucaah cun Bawipa atu ah minute 5 kan ton lai ti seh law khabang khan kan tuah taktak lai cu kan ton taktak lai Bawipa kha kan ton taktak lai. Titin dah kan chim te lai. Mah cucu ruah awkah herh ngai ngaimi a si. Cucu nifatin kan tuhmi cio khan kanmah tein kan i theih khawh. Midang nih theih piak hau lo. Nifatin te na tuhmi kha zeidah a si ti kha vong siseh law pahnihnak ah kan tuhmi bak ti kha kan zunmi cu si ko. Pahnihnak ah hihi kan cawh chih tawnmi cu khamhnak lamthluan he kan cawh chih tawn. Khrihfa lamthluan timi cu Isaac pa nih kan cawnpiak cang khah ṭha tein. Khamhnak lamthluan he cawh chih lo ding Khrihfa lamthluan kha a piang thar cangmi nun ka chim tu hi mu. Khrihfa Bawipa khamhnak a co cangmi lamthluan kha ka chim a si. Khamhnak hmuhnak ding ca ka ti lo. Khamhnak hmuhning nak ding ca tuannak pakhat mah a tel lo. Sihmanhsehlaw khamhnak kan hmuh cang caah mah khamhnak a hmu cang ciami minung nih Khrih nih ka zul a timi te kha hitin kan zulh lai timi kha ka chimmi si. Cucaah khamhnak lamthluan he tuah chih lo ding te kha ka van in sawm hna. Hihi Khrihfa kan nun ah kan tuahmi te kha kanmah bak nih silole na duh lo thengmangmi na fale nih an hun zun thliahmah lai. Atu zongah a zun ciami kan tampi men lai cu ti. Kanmah nih kan tuahmi kan fale cung bak ah hong lang colhmi tampi kan hmuh lai. Cucaah fale ca zeidah na tuah? Nangmah na tuhmi kha na si timi cu a biapi taktak. Cucaah na tuh bantukin na zun lai ti cu thil ṭha atu nai ka chim bantukin thil ṭha a tuahmi ca cun thawngṭha taktak a si. Na tuh bantuk na zun lai timi cu biatluangpi si ko. Sihmanhsehlaw thil ṭhalo a tuah zungzalmi caah cun ṭihnung taktak si. Thawngṭha si lo, thawngchia a si cang. Cucaah cu thawngṭha thawngchia a pahnih ahcun kan nunnak hi khuika lam dah kan dir ta. Sihmanhsehlaw Khrih nih tuah hlah a timi le tuah u a timi zulh awkah aa tim bal lomi caah cun thawngṭha cu a si kho lo. Khrih nih tuah u tiah a timi a tuah bal lomi, tuah hlah u a timi a tuah pengmi caah cun na tuh bantuk in na zun lai timi cu thawngṭha si bak lo. Cucaah cu chung te ah cun kan van kal lai. Apple a tuhmi nih grape kan zun bal lo cu. Fongvoi a tuhmi nih facang kan zun bal lo. Mah caah cun kan tuhmi thlaici te bak kha kanmah nih kan zun dingmi kha a si. Kha kamah nih chim lo Bible ca nih van chim tuah seh law. Phungthluk bia 22 hme 8 chungah a chimmi cu Dinlonak thlaici kha na tuah ahcun harnak kha na zun lai i na rian theitlai cu fungfek kha a si ko lai. Na rian theitlai cu fungfek kha a si ko lai. Bawipa fungfek hi a celh celh ding si lo. Voikhat te mi a tuk hmanh ah hin kan nun chung a za. Mah cu ca ṭih a nung tuk. Cucaah dinlonak thlaici a tuhmi kan hmurka in, kan thinlung in, kan tuahsernak in kan um si ahcun kan ruah ṭhan ding si. Cun Job Ngan pali hme pariat nih a timi cu keimah ka hmuh ning ahcun ṭhatlonak lei lei a thuangtu si mu ṭhatlonak lei a thuangtu hna he har hna le harnak a tuahtu hna nih cun cu ṭhiam ṭhiam cu an zun lai ee a ti. Phungthluk bia 11 18 chungah a ti rihmi cu miṭhalo nih a hmaan loin miaknak a hmuh tawn. Ṭhatnak a tutu nih cun laksawng taktak cu a hmuh lai. Miṭhalo nih i a miak a hmuhmi ṭhatlonak kan a hmuhmi te cu caan tawi te lawng si ngaihchiatnak nih a zulh peng. Sihmanhsehlaw miṭha ṭhatnak a tuhtu hna nih cun laksawng taktak zungzal a hmunmi kha an hmuh lai ee ti. Cucaah cun kanmah le kanmah a hleng hlah u sih. Kan nunnak theipar kha kanmah lila nih kan ei. Pathumnak ah kan tuhnak tam deuh in kan zun. Mah cucu ṭhatlonak zong si, ṭhatnak zong si. Ṭhatnak theipar a tuhmi nih cun tampi ziahmi an fale hi dah ngai. An nu le an pa zong zei si theng lo hna nain thluachuah hmu ngai ko hna i khualawng kha lam nai lawng zoh hlah. Pi le pu zong he zoh rih. Cucaah nu le pa kan biapit ning hi fale caah cun thluachuah nganpi phortu ah Bawipa nih a kan chiah i thluachuah chiti a kan thuh ciami kan si fale caah. Cucaah cun rak aw Jacob nih Esau a hlen hmanh ah khan a pa nih thluachuah a pek ko tikah cun thluachuah cu hmuh ko cu cu tluk cun nawl Pathian nih a kan pekmi kan si caah nu le pa hi a biapi taktakmi kan si. Cucaah cun na tuahmi hi a let in na zun lai. Ngaihchiatnak tlawmpal te, ṭhatlonak tlawmpal te na tuahmi ṭhatlonak tampi David nih Uriah nupi a sualpi Bathsheba zoh law a fapa cia nih dakaw a fanu bak a hong i inn chungah a hong thur hnawm kha mu. Ka dam lo, ka malit tuah a ti duak sau i ihpi ko. E mah le far le maw ihpi phung si ti inn lak i a ṭapa pakhat na thing cang bak a ṭhuat i thalak ṭhuat ko. An innchungkhar kha buainak bak in a khat i a fapa Absalom a fa cia bak nih a damh kha thlaici pakhat te a tuh ko e David nih minung pakhat te kha au ai sualpi ko e zeitluk in dah innchungkhar buainak a chuah kha kan tuhmi thlaici hi ṭhatnak lawng si lo chiatnak a let tampi in zun khawh si. Cucaah nihin zong ah hin kan fale an sual tik zong ah hin kei cu kan fale lawng lawng he sik ding an si lo ka ti. Fale sik kan ṭhawn ngai i kanmah hi i si pah tuah usih. Kan cal zong mom lak in thong tuah usih. Thlalang zong kha zoh la uar tuk tawn hlah u. Thlalang zong he zoh la si pah u. A nangmah pa ma pa hi a nangmah nupi hi a tiah thlalang chung zong he kheu pah u. Kanmah kan duhmi ṭhalomi cu kan fale an zunmi si cu kanmah kan ṭhat lo ruangah mah cu caah cun i uar tuk hlah usih. Thlalang kan zoh ah khin mihrokhol nu mihrokhol pa ti khin hmu pah usih law Bawipa nih a kan uar deuh lai. Mah cu caah cun kan tuh lengpi khin kan zun tawn. Zei ruang ah thlaici kan tuh ti ahcun a karh hmuh duh ah a si. A karh hmuh duh lo si law kan tuh bal lai lo. Facang thei zong kan chiah lai i kan um ko lai. A karh hmuh duh ah kan tuhmi an si. Mu khat nih khan atu ah ka chim bantuk Baibal ca zong na ti lam ṭha a tlami thlaici cu letza tiang na vui e. Cu a karh hmuh duh ahcun kan tuh hna. Mathai 13 23 chung Bawipa nih ṭha tein a kan cawnpiakmi cu cun vawlei ṭhatnak hmun i thlaici tlami cu vancung pennak kong kha a cawnpiak lio hna khan a chim i sullam tampi a ngei mi vialte ca khan let tampi in a tlai ti kha a van chim. Hosea nih pariat pasarih ah a chim vemi cu Israel nih thli a tuh i phuchim a zun a ti. Kha Hosea bia fak ngaingai cu phuchim thli tuh cu nan thei bal maw? Kan khua pa kha kum fatin te hi a tuh zatin a ngei bal lo. Khumvoi cu mi hi na kum na tuh mi le tukum na zin mi hi zei ngai ngai salo hi zeidah na tuh lai khumvoi an ti. Khumvoi cu a ti. Dola le hin chumuk le toi ka tuh cang lai ti. Capo a lo na ten ti. Zoh law Hosea nih a timi hna cu thli an duh te. Phuchim an zun e. Thli nakin phuchim cu a let tampi a fak deuh cu ti. Cucaah ṭhatlonak a tuhmi nih cun a chim duhmi cu ṭhatlonak a tuhmi nih cun fak deuh in air kha tahchunhnak ah chim duhmi cu air kha a tuh a zunmi cu storm bak a si. Phuchim an zun ee ti. A dirmi rawl kung vui a ngei lomi nih rawl fang zeihmanh an chuahpi lo. A kung cu a dir ve ko. Rawl fang chuakmi zeihmanh um lo. Zeihmanh eibar a chuak lo ee. An chuahpi hmanh ah an chuahpimi cu ramdang mi nih an dolh dih. Nangmah ca pakhat na santlai lai lo tinak si. Cucaah cun cu vialte cu kan nunnak ah hin Bawipa nih thli bantuk kan vak sawhsawh ding hi a kan duh lo i kan tuhmi te kan zun caah khan Bawipa nih a simi te kha tuh hna seh ti kan duh. Kha tawi tein seh law donghnak palinak ka van kal lai. Atu kan tuh nain kan van zun khi a tlai deuh. Hnu, hnu deuh ah kan zun tawn. Sihmanhsehlaw mah cucu depend on the seed. Some seed we reap early. Tuan deuh te ah khan kan kan zun hna. Sihmanhsehlaw a dang cu fang kong a theimi nan theih lai fang khi mu fa tete khi mu fang cu facang nakin tuan deuh ah kan zun. August thla hrawng hin kan zun. Kan vorh kan vorh i facang cu October hrawng ah November hrawng ah kan zun. Cu bantuk cun kan tuhmi paoh hi thlaici hi an dang cio. Cucaah cun ka hmuh bal rih lo ee, ai ka tuh ko nain ah chuak rih lo ee, Bawipa nih a ka let bal lo ee ti hlah. Midang sin zongah khan khati khan phunzai duh hlah. Khi hna chungkhar kha dah ngai an chung takhat tein Pathian an thei lo nain Pathian nih dan a tat bal lo hna ee. Tiah ti ci cet lai ci. Thlai na tuh tikah tuan deuh ah a hminmi um lai, tlai deuh ah a hminmi um lai nain kum khat chungah cun a hmin hrimhrim. Si ko lo maw? Kum khat chungah cun na zun hrimhrim. Cucaah na nun chung hrimhrim ah na zun lai. Philh hlah. Na zun rih lo ca si. Chiatnak zong nih an bawh ko. Ṭhatnak zong nih an bawh ko. Na zun rih lo ca tu khan a si. Cucaah duhsah deuh tein kum a hlan hlah kum a liam hlan ah khan na zun ko lai. Cu bantuk na zun colh lo hmanh ah duhsah tein na zun lai ti kha Baibal ca zong nih a kan cawnpiak. Bawipa nih a biakam zeitik hmanh a let bal lai lo. Na tuh bantukin na zun lai a ti. Kha donghnak te inn satu bianabia construction Joel Osteen nih a chimmi chung tein ka van chim tak lai. Construction a tlaimi pa cu Mi nih an fial ti lo tikah construction a ṭuan dan kha a hmaan lo tikah a pang zongah khan a man a fawite, a zel zong khan man fawite, A chung i a ummi foundation paoh kha man fawi te lawng te kha a hman lengmang tikah mi nih an fial ti lo ee ti. Boss pakhat a ngei ti. A boss pa nih a zoh i a zaang a fak tuk ti. Kha tluk a construction a fale nupi ṭha tuk i a cawm tawnmi pa ti lo rawl lo bantuk te a um kha a zaang a fak tuk i a auh. Ke ra tuah. Rianṭuan awk na ngei lo maw? Ngei hlah. Khah a ti tinga bak a pek hei. Inn pakhat in khika hmun khin va sa. U cu ka lawmh cu dah a ti. Cu ka lawmh hringhran cu dah. Bawipa ti okha va sa ko a ti. A tawinak tein a von sak i hlan ning kel tein a pang zawn ah khan thong nga, a zel zawn ah khan thong hra, a chung foundation khan thong hra tiah a van a hlep ciammam i a ting hrawng van hlep ciam i a leng zoh bak ah a nalh taktak i cu mirum pa nih hngalh khawh lo ding bak khan aa nalh ning hi ti awk ṭha bak lo ee a ti. Mirum pa cu a van dih tikah khan Bawipa ka dih cang na van check lai maw a ti tawh a van pek i a van ap ve. A van check i ah ṭha tuk he ṭha tuk he ka lawm ka lawm a ti. Mah mirum pa nih cun a timi cu kei cu mirum ka si. Cucaah kei hi inn ka herh lem lo. Mah ca cun mah tuh na ka pekmi hi nangmah kan zaangfah tuk caah kan sakpiakmi si heh nangmah kan pek he tiah a ti. Amah kha a satu pa kha a pek i a lau ngaingai ti. Ee cu rialmal cu a ti. Kha mah cu tahchunhnak te nih kan sinah bia a chimmi cu a si cun kanmah inn cio te a sami kan si. Asinain nifatin te thlaici kan tuhmi nih hin kan i hlep lengmang cu si lo maw? Kan inn kha kan ṭei lengmang cu. Zei nih dah a bawhnak saphaw ṭei ti si kha? Eh, pulpit par chim awk ṭha lo. Kan bawhnak saphaw, kan nunnak, kanmah te kan nunnak a eimi kan tampi. Mah cucaah cun kanmah kan nunnak te kha hrawktu si lo tein sersiamtu si kha Bawipa nih a kan duhpiakmi si. Cucaah hmailei kan nunnak ah hin na duhmi zeidah sin hin ah hin na zun hrimhrim lai. Thil ṭha maw? Thil thiam maw? Kha mino kha mino pawl kha ka chimmi nan theih lai lo caah a donghnak te he van van ka zul ta tu. Kha. If you don't like what you are reaping, you better change what you have been sowing. Eh, maka ka hon dah chim te cun Jim Rohn. Na zunmi kha na lung a tlin lo a si ahcun, na duh lo a si ahcun, na tuhmi kha von thleng law ṭha deuh lai. Na zun cangmi, nihin tiang na zun cangmi kha na duh lo a si ahcun na thlaici van thleng. Na tuhmi kha a ṭha deuh hrimhrim lai ti. Kha pahnihnak van van zul ta rih u. Everything you do, everything you say, every choice you make, sooner or later, come back around. Eh, mah kha a chimtu an thei lo, anonymous an ti mu. Zei thil paoh na tuah ah, zei thil paoh na chim ah, zei thil paoh biachahnak naa thim tikah khan sooner or later a rauh hlan ah maw, tlawmpal rauh deuh ah maw, na sinah na ṭhan hrimhrim lai. Ti si. Kha donghnak te ah on zul ta rih u. Before the reward, There must be labor. You plant before you harvest. You sow in tears before you reap joy. Eh, mah kha Rob Ranson an timi pa nih a chimmi si kaw. Laksawng peknak a um hlan ah hin fakpi rian ṭuannak cu a um ding hrimhrim si. Laksawng na hmuh hlan ah fakpi rian cu na ṭuan ta ding hrimhrim si. Na cin hlan ah sorry you plant before you harvest. Thlai na zun hlan ah khan na cin hmasa mi te si a ti. Cucaah cun na zun hnga dingmi thlai kha ṭha tein zoh i a ci ṭha maw ṭha lo ti cu check a hau. You sow in tears before you reap joy. Mitthli he kha ti Bible caang nih mitthli he thlaici tuhmi nih lunglawmhnak faphal he an rak tlung lai ee a ti. Lunglawmhnak he thlai na zun hlan ah khan mitthli he tuh i zuam ko law. A ti. Cucaah cun theipar ṭha a zunmi kan si nakhnga thlaici ṭha a tuh khomi si cio hna usih ti te kha sawm kan duh hna i na tuh cang ciami a ṭhat lo si ahcun thleng na fale caah thil tlo chuak lai na chungkhar ca thil tlo chuak lai CEBC ca thil tlo chuak lai thleng tuah thlaici ṭha te tuh khawh zuam hna si law kum thar ah thlaici ṭha kan tuhmi cu a theipar hong par lai i chungkhar ah par seh Khrihfabu par seh kan miphun caah thlaici ṭha saram ko hna si te kha sawm kan duh hna. Pathian nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Kha zanlei pup cu kan peh lai i Nubu chairman nih khoika hmun dah kan peh lai ti kha cu amah kha zul te ko le ti he peh kho kan rak zuam lai cio kan zapi te kan dir lai thangthat sunak kan sak lai. Thluachuah a kan petu Pathian, a Fa Jesuh le Thiang Thlarau, vanrang toi le vancung khuami, Mi zakip nih thangṭhat u sih. Nihin na biakinn thiang ah nangmah thangṭhat ding ah a rak chuakmi na mithiang zumtu fanu fapa nan dihlak cungah siseh, Online a rak telmi zumtu nu fapa nan dihlak cungah a hmun zungzalmi kan Pa kan Pathian a dawtnak Jesuh Khrih velngeih zaangfahnak le Thiang Thlarau hawikomhnak lamhruainak chimhhrinnak cu atu le zungzal dong lo hmun camcin ko seh. Bawipa nih thluachuah in pe hna seh. Kan i lawm, kan i lawm.